Bonsoir tout le monde et merci de nous rester fidèles tous les soirs sur Télé Wallis et Futuna, la première. ʻUi kāiga, kana feala la ko he meʻa ke hā atu ki tuʻa kia koutou ke kotou sisio mai ki te lahi ʻo te fiafia ʻe nofo mo kita ʻi taku ʻiloʻi ʻe kotou kaugamālie mamata mai ki te Talanoa ʻi te afiafi fuli ʻi te televisio ʻo ʻUvea pea mo Futuna. Mālō pe siʻakotou kātaki pea mo te agatonu. Vāhaʻa kātoa leva ʻaenī kāiga ʻi te Talanoa, hagē pe ko he koga neʻe kua fakahāhā atu, ʻe tou fakatahi mo te ʻu faʻē, mo te ʻu tamai, mo te ʻu taʻokete ʻe māʻuʻuli ʻi Kaletonia. Tou kamata pe la ia te afiafi ʻaenī pea mo tatatou kui ʻo faʻina ʻaenī ko Ana Finepapalagi Fakataulavelua. Kāiga, ʻi muʻa anai ʻo hakotou mamata mai ki hamā feleu, ʻe au fakaafe atu pe koutou ke tou kaugā fagona muʻa pea mo te kiʻi fafine ʻaenī ko Velonika Togiaki ki Falaleu Lahi, ki te kāiga ʻo te kui ʻo faʻina ʻaenī ko Fiahau Lauono. Filomena, kotou mamata mai. Kāiga ʻe mamata televisio ʻi te afiafi, fakaʻapaʻapa atu, mālō takotou kātaki. Ko te tukutuku mātuʻa ʻo te ʻaho nei ʻe kua tuʻu ʻi Falaleu, fakatahi pea mo te kui peʻe faʻē ʻaenī ko Fiahau Filomena. Pea koteā la Filomena ia tau taʻofi ʻi tou ʻuhiga kui ʻi te ʻu fakamatala foki ʻaenā kua ke tuku mai, he ʻe maʻuhiga ʻaupito ia tona toe kehekehe foki pea mo te lakaga ʻaenī. ʻAi, ʻaia, Velo, ʻe moʻoni ia. Tafito pe leva ke tapalau atu ki siʻi faʻahi ʻaenī ʻo te maʻuli ʻa te fakalotu. Neʻe mālohi ʻosi pe ʻi te temi ʻaē ia te faʻahi ʻaia. Ka hagē la ke ʻalu ki Matāʻutu pea ke haʻu mo lau palalau ki siʻi palokia ʻa koutou. ʻE ke haʻu koe ko te ʻapi fuli pe ke logo pe ki te Sagata Malia, pau atu ki ai muʻa fale ko te hufia ʻi mātou. Feia, pea ke sio ake ki te ʻapi, ʻe haga fakatahi ki te fakatātā. Kae ki siʻi temi nei foki la ia, ka kita tuai mai kita mai he. Ka haʻu kita ʻo sio ake kua hahaga fuli pe siʻi loto fale ia, tā ko te televisio ia. Mole pe kei hagē ia ko siʻi temi ʻaē. Kae ko te aga pe ʻa taku palalau atu ki te ʻalu ʻo te temi he ke kumi mai. Kae mole au fakaagau ki ai, he ʻalu pe te temi mo ʻona agaaga. Kua hiki mai leva Filomena ia te talanoa ʻa tāua, ʻo ʻuhiga leva pea mo te lakaga neʻe feala ke fakahoko ai foki hakotou ʻu gāue fakafafine. Koteā ia te koga maʻuhiga ʻe ke puke mai ʻi te temi ʻaia ʻo koutou ʻo fakatatau foki ki te lakaga ʻaenī? Kua faʻa gāue ia pe te kotou taʻitupu ʻi tona ʻuhiga ʻaē, mole kei maʻu te faʻahiga gāue kua kotou popoto foki koutou ʻi tona fai. Ko te faʻahi la ʻaenī ki te fai tutu mo te lalaga mo te meʻa, neʻe teitei foki ake mole mahino te taʻitupu ia ʻaenī ki te fai ʻa te gāue ʻaia. He ko te gāue mamahi. Mole au talanoa ki te fai tutu he ke tuʻu tonu foki koe fai. Kae ki te lalaga ko tatama pelu ʻaia ki te pouli. Kae ki taku sio atu mo taku fuafua, mole au lea au, kae mahino kua lalaga pe te taʻi ʻi tanatou faiga foki. Kae ki te temi nei kua tui foki te hahaʻi mo te gaohi ʻo te ʻu kiʻi meʻa fulifuli ʻi te taʻitupu ʻaenī ʻa koutou. Kae neʻe ko te temi ʻaē neʻe ko te fai lalaga pe mo te koka mo te ʻu ʻihi pe gāue fakafafine ʻe matou fai. ʻI te lakaga foki ʻaenī Filomena ʻe au taulogo palalau pe ʻi tona ui, ʻe ʻi ai ia te temi ʻe fai ai ia te ʻu ʻaʻahi fakakolo. Neʻe feafeaʻi ia te temi ʻo koutou? ʻE ʻaumai fuli te kau ʻaliki, pea mo te, naʻa ia mo te ʻu toketā mo te, ki te ʻaʻahi, ʻaē foki ʻa matou. Ko tamatou ʻaʻahi fakamuli la, neʻe kua fai pe ia, kua fola ia ʻi te malaʻe, mole kei fai ia ki te loto fale. Te foʻi ʻaʻahi ʻaia ʻa Falaleu Lahi. Kae au mole, ki taku foki sio ki te lau ʻa te ʻu ʻaʻahi, hagē ia ko te pule kolo pe ia, kae ki te ʻu ʻaʻahi fakaʻau talanoa ki ai, higoa ko te ʻaʻahi. ʻAē tānaki mai fuli ki ai te ʻu ʻaliki, pea mo te ʻu papalagi. ʻE feia la tona fai ʻi te temi ʻaē, pea ʻosi te ʻaʻahi ia, pea ʻalu ai leva te matou ia ki te motu ʻo fakamotu. Kae ʻi ai Filomena ia he koga ʻe ke puke mai ʻe kua ʻalu foki ke puli ʻi te lakaga ʻaenī ia tona tauhi e te taʻitupu? ʻEi Velo, te faʻahi ʻaia. Ki taku ia fuafua atu, ko te ʻu gāue ia ʻe kei tatau pe, kae ʻi ai pe foki ʻihi faʻahiga meʻa mole pe kei tatau. Tona ʻuhiga ʻaē au ui atu velo ko tahi foki ʻaē taʻi ake, tahi ʻaē temi. Mole au ui au ko hanatou, kaʻe tatau pē ia. Kaʻe kua ʻalu pē foki te temi ia mo te muliʻi pē ia siʻi hahaʻi te temi, siʻi temi ʻaenī kua fīmālie mai te maʻuli ki te meʻa laofi, mo te meʻa fuli pē ia. Pea kaʻe hagē leva foki ia mole kei nātou fia fakaʻaoga nātou te. Pea neʻe ko te temi foki ʻaē tahi lā ʻaē meʻa ʻe au faikehe kia au, he neʻe ʻi ai foki te ika hake ʻa mātou, neʻe hagē lā ko gahi. ʻE ke sio koe moka ke, tamatou ʻu fakamotu, ʻe ke sio moka hake mai te tai, kaʻe ke sio hagē lā ko te foʻi malaʻe ʻaenī kua kula kātoa ake pē te ʻalu ake ʻa te tai, tā ko te ʻalu meʻa ai. Pea ko te ʻalu pē foki e tātou ʻo hapai pē ia, mole foki ke ʻalu ko taʻaga ʻo, ʻe hapai pē te ika ia. Koia ʻaē au ui atu, kaʻe māʻopoʻopo fuli leva ia, ia hake nei ia talanoa pē ki Saga Soane. Kaʻe ʻalu te tā ika ia. ʻAlu ai ia tau ki Nukuhifala, pea vete te ʻatu vaka, pea ke sio leva koe ʻi te kua fānake, kua māʻopoʻopo te fua vaka ki Nukuhifala, pea hake mai te fua vaka. Pea ko te vaka ʻaē muʻa mai, ʻe tau kalo mai, pea tou ʻiloʻi kua ʻosi tā te ika. Pea ko te ʻavake lā ia te ika ki Saga Soane, ʻo vaheʻi kolo. Au fakamatala atu pē, kaʻe na hagē ke hohaʻa kia koutou. He ko te meʻa neʻe au māhani au sio foki ki ai. Maʻuhiga pea mo mālie foki ia siʻi fai fakamatala ʻa tāua tau kui Filomena ʻi te ʻaho nei. Kaʻe ʻe au tuku atu leva ia te faigamālie, naʻa ʻi ai pē hina ʻau fakaʻamu ʻe ke fia tuku mai kia au pea mo te kāiga ʻe mata mai te afiafi, ʻo ʻuhiga pē pea mo te hoko atu ʻo te maʻuli ʻi ʻUvea nei pea mo Futuna. Ko siʻi faʻahi ʻaia Velonika, mole haku ia faʻahiga fakaʻamu ke feafeaʻi. Ko taku fakaʻamu pē ʻaē tahi, naʻa au fakaʻamu ʻi te māhina ʻaenī ʻo tatatou faʻē, ke tou tokalelei pē muʻa lā. He ki taku manatu, ko te faitoʻo ia ʻa te mahaki ʻaenī ʻe tou hūfaki, ko te faitoʻo lahi ia ʻi ʻUvea nei, ke tou ʻofa mai lā, ʻo tokalelei muʻa lā. He ki taku lā nofo, mole ui ia au feiā ki he tahi, ko siʻi ʻu fānau tatau ʻa te ʻAtua ia tātou. Pea tou fakaʻaoga te ʻofa ʻa te ʻAtua, ke tou fakatahi lā. He ko te hūfaki ʻaia ʻa te taʻi mahaki, ke tou tokalelei. He ko te ʻu motu ʻaenī ʻo tātou, neʻe lotu moʻoni, pea tokalelei. Pea kua faikehe leva foki siʻi temi nei, ko tona ʻuhiga ʻo te maʻuli ʻe feiā pē. Tonu pē he tahi temi, pea tō hala he tahi temi. Feiā pē ki te kāiga ʻe haga mai, ki te ʻaluʻaga siʻata felogoi tau kui Velonika. Kaʻe ʻi ai hina ʻu palalau he tuha mo tanatou sio mai, pea natou fakamolemole ki ai kaʻe ʻona natou fakahaga mai, he feiā pē te maʻuli. ʻE hifo te tagata, hifo mo ʻana fakakaukau. Pe kei totonu, pe kei tō, kua tō hala ia. Ko siʻona ʻuhiga lā ʻaia Velonika. ʻE fakamālō mo fakafetaʻi Filomena Fiahau ʻi te ʻaluʻaga pē foki ʻo tau tali fakafaigafua ia te kumi logo ʻaenī ʻo ʻuhiga pea mo te temi tukutuku mātuʻa ʻo tāua pea mo te kāiga. Kaʻe ko ʻena lā kāiga ʻe mata mai te afiafi, ia he gataʻaga ʻo he fai fakamatala ʻa te kui ʻaenī mai Falaleu, ʻe kua mā ʻofa pea mo tauʻine atu. Siʻi tufa pea mo te tauhi koloa maʻuhiga pē ia ʻa te kui ʻaenī ko Filomena Lauono. ʻE feala pē kāiga ke teitei ke na ʻalu tahi ʻo tona ʻu taʻu, tou talanoa leva ʻi te afiafi ʻaenī ʻi Magenta, pea mo te kui ʻofaina ʻaenī ʻa tātou ʻe maʻuli ʻi Paita, ko Ana Finepapalagi. Fakatau Lavelua. ʻE tou fakatahi leva ʻi te afiafi ʻaenī pea mo te kui ʻaenī ko Ana Finepapalagi, ko ia Finepapalagi ʻe kua fakaʻapaʻapa atu ʻi te afiafi nei. Mālō pē siʻau kātaki, pea mālō foki pea mo tau tali fakafaigafua ia te fakahoha ʻa Talanoa. ʻIo foki, mālō Malia Nive, siʻau pē ia faʻa kātaki, mo siʻau toe fia ʻaumai foki siʻau faʻē ʻaenī, ke haʻu ke tā felogoi siʻi ʻaho manuʻia ʻaenī, kua tā felaveʻi ai, fakafiafia ki siʻoku loto, siʻaku sio atu ki ʻou fofoga matalelei ʻi te ʻaho nei. Kua ke fine lelei ʻosi Finepapalagi ʻi te afiafi nei. ʻE fiafia ia te loto ia te felaveʻi. ʻE feala lā Finepapalagi ke ke fakahāhā mai ki te kāiga ʻe mamata mai ki te Talanoa ia te ʻuhiga ia ʻo koe. Mālō Malia Nive, ia te ʻuhiga ʻo ʻoku ʻaenī, neʻe muʻa mai toku ʻohoana ʻi te 50, kaʻe hoki au haʻu leva au ʻi te 47. mo siʻamā kiʻi faga tamaliki. Pea ʻi tona ʻuhiga ʻaē ʻe au fakahā atu muʻa siʻoku higoa, ko toku higoa ko Ana Fine Papalagi. Ko taku tamai ko Apele Vainipo, pea ko taku faʻē ko Malia Paʻagalua. Pea neʻe au ʻohoana leva mo te kiʻi tagata neʻe higoa ko, te kiʻi tagata foki mole faʻa lahi. Neʻe higoa ko Petelo Tauʻatāina. Pea ko te higoa ʻa tana tamai ko Visei Fakataulavelua. Pea ko tana faʻē leva ko Akalita Manukula. Pea mā ʻohoana leva ia māua ʻo nonofo ʻi ʻUvea, mā maʻuli ai ʻo maʻu ai siʻamā kiʻi fānau ko te toko fā. Toko fā, ko te kiʻi taʻahine e tahi mo te ʻu tama e toko tolu. Pea mā felologoʻi pē leva ke faigaʻi lā siʻomā maʻuli. He kua kamata haʻu siʻi hahaʻi siʻamā kiʻi fānau. Kaʻe neʻe kua ʻalu siʻoku ʻohoana ʻo tā tamā fale. Tamā foʻi fale lahi foki ke faiga ke fakatuʻu ke mā olo nonofo ai ʻi te ʻāteaina ia māua mo siʻamā ʻu mātuʻa, tamatou koga meʻa higoa ko Matagaika. Pea neʻe mole hoko leva siʻi fakatuʻu ʻo te fale, kaʻe ui mai toku ʻohoana, kua fia ʻalu ki Numea. Ko taku faiga ʻaē ko hina meʻa lā ofi ʻo siʻamā kiʻi fānau. Pea au ui age fēia, ke ke ʻalu lā ke feafeaʻi tau ʻalu, he ko te temi ʻaia mole maʻu foki hina kiʻi foʻi fala ʻi ʻUvea. Ke au totogi lā totā kano fale kaʻe au ʻalu. ʻO ʻalu ai ʻo totogi tomā kano fale ia tagata ʻaē ko Mikaele Manuele, neʻe gāue ʻi te puleʻaga. Totogi lā ʻaia ʻo maʻu siʻi kiʻi 7000, ʻo totogi ʻaki siʻona folau ke haʻu. Ko tona ʻuhiga ʻaia ke haʻu ki Numea nei ʻo faigaʻi siʻi kiʻi maʻuli, ko te meʻa lā ofi pē ʻaē neʻe faigataʻa. Kaʻe ko te meʻa maʻuli ia ʻe faigafua ʻosi pē ʻi siʻotatou kiʻi fenua. Koia lā te koga ʻaia neʻe tupu ai siʻana tō mai ki Numea nei. Pea haʻu ʻo nofo ʻaē, pea pau ia ke leva ke au haʻu mo siʻamā faga tamaliki. ʻO au haʻu lā mo te toko tolu ʻi te vakalele mai, tona ʻuhiga ʻe faigataʻa foki tata haʻu mo te toe foʻi faga tamaliki ʻi te vakalele kaʻe tuku siʻi tahi tamasiʻi. Haʻu ai lā ʻaia mo ia, ʻōmai ʻo toe tau mai pē foki ʻo au ui lā ko te tau mai ko te ʻu fenua foki. ʻE moʻoni ia ko te ʻu fenua lelei, kaʻe tau mai mo te ʻu faigataʻa ʻi te nofoʻaga. ʻŌmai ʻo tō mai ʻo mā nonofo ʻi ʻOfelina, ʻi te ʻapi neʻe nofo ai toku ʻohoana, pea mo toku tahi tuagaʻane. Nonofo ai ʻi ʻOfelina, nonofo atu mo te ʻu kiʻi tamaliki foki ko te fafine ʻaē ʻo ia te ʻapi, ʻe nofo ʻi ʻaluga matou logo pē ʻi te pouli mo ka tagi siʻi tamasiʻi ki te tuki foki te palafo, ʻe mole nā tali foki ke logoʻa. Toe faigaʻi ʻaia ʻo hiki, mā olo ki te tahi kiʻi nofoʻaga ʻe nofo ai toku tokolua ko Soane Takala. ʻAē nonofo ai ia māua mole fualoa. Ko siʻata nofo pē ʻaē mole au fia nonofo foki mo ʻoku tokolua. ʻEi foki. Fakatahi. Toe hiki ki Valetekolo ʻe nonofo ai ʻanai ʻoku ʻu tuagaʻane ko Atelea mo Kapeli. Nonofo ai ia māua. ʻE nonofo atu ʻe mole au faʻa leleiʻia foki au siʻi nonofo fihi fēia ʻi te ʻu fale. Pea au kole age ki toku ʻohoana ʻalu ʻo gāue pē mo faifaigaʻi pē hina kiʻi meʻa ke tālo ki ai. ʻAē au ʻalu ai ʻo kole ki siʻona patolo ʻaē gāue ai, pe mole hina kiʻi potu fenua pē ʻe ava ke mā olo ʻo nonofo ai mo siʻamā faga tamaliki. ʻI age te patolo, ʻe koʻe ia ʻi toku ʻapi Paita. Kaʻe mamaʻo foki ia Paita. ʻI age toku ʻohoana, ʻe lelei pē ia ke mā olo. Kehe pē ke maʻu hina meʻa ke mā nonofo ai mo ʻamā tamaliki. ʻO olo ai ki Paita, mā olo atu lā ko te ʻapi ʻe tuʻu ʻi Kasisi, mā olo atu lā ko te koga meʻa ko Kasisi, kei vao ʻosi mole heʻeki ai niʻihi. Ko te tau mātuʻa pē ko Malia mo Tefano ʻe nonofo ʻi ai. Pea fēia ko nātou pē mo te ʻu nai ʻe nonofo. ʻO mā olo atu lā ʻo fakaʻātea siʻi kiʻi loto fale ʻo nonofo ai ia māua. Nonofo atu, pea hoko leva ia ʻe kua ʻalu siʻaku faʻē, kua folau ia te pule ʻa te ʻAliki. ʻEi foki. Pea au ui age leva ki siʻoku ʻohoana, ʻalu lā. ʻAlu lā ki ʻUvea ʻo ʻaumai siʻatā tamasiʻi ke ako. ʻAlu ai ki ʻUvea ʻo ʻaumai siʻa ma tamasiʻi kaʻe au haʻu ʻo nofo ʻi te loto Paita Vilasi, ʻi toku tehina ko Makene ʻohoana mo Mekene. ʻIo. ʻAe nonofo ai ia maua, haʻu toku ʻohoana mai ʻUvea mo siʻi tamasiʻi. Pea na ʻui mai, ta liliu la ki tota ʻapi. Oho, mole kei au fia ʻalu ki te koga meʻa ʻaia he maʻanu ki te vaitafe, fai foki siʻi vaitafe, te ʻu meʻa fulifuli, fai ki te vaitafe. ʻIo. Tuku pe la ke ta nonofo heni ʻo faifaigaʻi, naʻa ʻi ai he kiʻi meʻa, pe ke ta nonofo ia ʻi te loto Paita. Nonofo pe ʻaia siʻi ʻaku tehina ʻaia, nonofo pe kaʻe feʻaluʻaki pe siʻoku ʻohoana ʻalu ʻo gaue, liliu mai siʻana gaue fehufehuʻi ki siʻi hahaʻi, siʻi kau ʻuli, he papalagi ʻe mole ia hina moʻi kele pe siʻi loto Paita ke ui age siʻi matuʻa ʻuli. ʻE ʻi ai te kele ʻo te papalagi ʻi te loto Paita. Ko ʻena pe tuʻu mai ʻi te tuʻu meʻa ʻaena. ʻIo, ko au ʻe au ʻalu ki ai ʻo faigaʻi hina kiʻi meʻa nofoʻaga ʻo siʻaku fanau. ʻAlu atu te matuʻa ʻo felogo mo te matuʻa. Pea na tali lelei na ʻui age, ʻe ʻi ai toku kiʻi moʻi kele, ko ʻeni ʻe tuʻu kua fualoa pe siʻaku fakaʻaogaʻi ki te kau ʻUvea. Mole natou loto lelei ke natou toʻo. Kaʻe neʻe au fakaʻaogaʻi ʻe 40,000 pe te kiʻi kele. ʻI te temi foki ʻaia. ʻI te temi ʻae. Pea na ʻui age, ʻe au toʻo au. Kau fakalelei ia kaʻe tuku la ia ke toʻo mo maua. Pea na ʻui age leva, ʻalu la ki tou ʻohoana. Kaʻe maʻu he kiʻi foʻi piesi ʻa koulua kehe pe ko te pepa ʻo te kele ke koulua faigaʻi. ʻAlu age ʻaia kia au ia siʻi matuʻa. ʻE au fakafisi au he au manatu au naʻa ko hana ia kaka. Kaʻe na haga fufu foki te kiʻi foʻi. He ko te gataʻaga ia au nofo mo ia. ʻAe fai la age tuʻa lua tuʻa tolu. Pea au ʻavage te kiʻi moʻi pepa ʻalu mo ia ki te matuʻa papalagi. ʻO ʻavage ki ai pea ʻui age te matuʻa, ʻapogi pea koulua ʻomai ke tou olo ʻo kumi he ko ʻeni taku ke maʻu te kele. Ko te kiʻi fia neʻe tuku ʻi ai, ko te kiʻi foʻi 100 tupu. ʻIo. Ko siʻi gataʻa ia siʻi kiʻi meʻa neʻe au tatanaki pe mo ko siʻi faga tamaliki. Olo ʻaia ia matou olo atu ki te laposi mo ʻae Paita, mole lava. ʻUi mai, ʻe maʻu ke tou olo ki te laposi lahi, mole lava ke toʻo heni te falā ʻaeni. ʻOmai ai ia matou ki te laposi lahi ʻo toʻo ai te kiʻi foʻi piesi ʻo olo ki te notea, ʻae ʻo fai te pepa ʻo te kele. Fai siʻona ʻu pepa, ʻosi leva siʻi ʻu pepa, pea ma ʻui age maua ki te matuʻa, ko ʻeni ʻe tonu ke ʻavatu te falā ki te hui ʻo te mahina ʻaeni ka haʻu. Pea na ʻui mai, oho, mole koulua tumu ʻo hui. Hoki haʻu te pepa ʻo koulua nonofo mo ia, pea koulua kamata hui te kele. ʻUi age maua, ʻio, pea fai la ki ai. ʻAe matou olo ai ʻo nonofo leva kaʻe kamata gaohi pe leva ʻo ʻalu ifo leva ki te kiʻi moʻi meʻa ʻae la neʻe heʻeki ke sio siʻi kiʻi moʻi poko ʻi meʻa. Kamata lagalaga ai ia te maʻuli. Kamata laga ai siʻi maʻuli. ʻO laga te kiʻi moʻi taliave, ʻo fakatuʻu pe te kiʻi moʻi taliave, kaʻe ʻalu ifo pe ʻo gagahi meʻa ʻi ai, pea nofonofo ai pe ʻi te kiʻi moʻi meʻa. ʻOsi ʻaia, pe kua tuʻa fia la te olo age te ʻu salatamu. ʻIo. ʻO ʻui age ki ai, ʻe tapu te nonofo feia ʻi te loto kolo, he ko te loto kolo ʻaeni ʻe koulua nonofo ai. ʻUi age te matuʻa, kapau ko ia ʻe ia ʻe mole tali ke au nofo ʻi heni, pea ʻe au ʻave taku ʻu tamaliki ki te laposi he neʻe tuʻu age pe ʻa kote pe ʻi te kominale. ʻE au ʻave ʻaku tamaliki ʻo fakanofo ʻi te laposi, he mole he meʻa ke au ʻave ki ai. Pea ʻui mai natou, oho, ʻe tapu, ʻe tapu. ʻEi, pea ʻe au nofo au heni ʻi toku moʻi kele. Pea fai ʻae mahina olo age, faifai kua hoa, kaʻe kua ʻavage leva tomaua pepa kia maua. ʻIo. Kua hoa ia siʻi matuʻa tanatou fai ʻae ko te olo age ʻi te ʻaho fuli, pea na ʻaumai leva te pepa ʻo fakaha age. Ko ʻeni te pepa ʻo te kele. Pea ʻui age natou, ʻio, tā ko ia ʻaia, kua ʻosi, pea fai taliha la koe tau nofo ʻi tou ia ʻapi. ʻAe la ʻo nonofo ai ʻo lagalaga mai siʻoku ʻohoana, siʻoma fale, mole laga foki hoki kiʻi fale ʻi lalo, ko te fai pou ʻi lalo, pea ʻosi pea fakatuʻu ko te piloti. Fai ʻaia ʻo mapunu ia lalo, pea ʻosi pea toe fai ki ʻaluga. Pea ʻosi leva ia tana fai ki ʻaluga, toe fai age hoko atu te tahi ʻa fale ki muli. Hoko nei ko fale fā. Fai ia muli, ʻosi ia muli, toe fai mo ʻaluga. Ko tuʻu neʻe heʻeki la ʻosi lelei. ʻI siʻana fai pe ia pe mo siʻama tamasiʻi. Kaʻe heʻeki ʻosi lelei ko ia ʻaē au fakaha atu kia koe Malia Nive. Ko te kamakamataʻi ia te maʻuli ʻo māua ʻe au ʻiloʻi papau ko te ʻofa ʻa te ʻAliki. ʻE na ʻiloʻi te nonofo masisiva, neʻe lagi neʻe mole ia he masiva, neʻe hagē ko toku masiva, ko ia ʻaē au palalau atu kia koe Malia Nive, ʻu masiva ʻi te ʻasi ʻi feoloʻaki ʻaē siʻi ʻu kokoʻi meʻa. ʻE au nofo pē, pea au manatuʻi atu totatou fenua neʻe kita nofo ʻi hota moʻi lau ʻe lelei pē. Kaʻe kita haʻu leva ʻo fealuʻaki ʻi siʻi ʻu kokoʻi meʻa. Ko ia ʻaē au palalau atu kia koe Malia Nive, fīmālie ʻosi totatou ia fenua. Kaʻe ko te ʻōmai ʻa laga fenua ʻi heni ʻe fakakianakina. Kaʻe kita faʻa kātaki tuʻumaʻu, pea kita maʻu pē hina meʻa lelei mo pau ʻi tuʻumaʻu ki te ʻAtua, ke na foaki mai ia te maʻuli fīmālie kia kita. Ko ʻena Malia Nive te ʻuhiga ʻo tata palapalalau ʻi te ʻaho nei. Kaʻe ʻi te temi la ʻaē neʻe laga ai tou maʻuli, ʻe mahino mai foki ia koe fine papalagi neʻe ʻi te ʻu faigataʻaʻia neʻe tau pea mo koe. Neʻe mole heʻeki hake ʻi tau manatu ke ke toe foki age ki tota moʻi ʻo neʻe ki ʻUvea? Ko te meʻa ia ʻe mole galo, mole galo siʻota fenua, kaʻe ʻi tona ʻuhiga ʻaē ka kua kita haʻu ʻo kumi maʻuli, pea kita nofo ai. Kaʻe ko tona ʻuhiga leva ʻaē neʻe ma nonofo ʻosi leva, ko te kua maʻu leva ʻaē ʻo te kiʻi moʻi kele ke nonofo ai, ʻo nonofo talu ai. Kaʻe mole galo ʻi tata fakakaukau, tota kiʻi moʻi kele ʻaē ʻo kita, ʻe kita maʻuli fīmālie ʻi te meʻa fulifuli. ʻE feafeaʻi fine papalagi ia te maʻuli ʻaē ʻo koutou ʻi te temi ʻaia, ʻi te ʻu taʻu 70, pea mo tau fakafuafua leva ki te temi ʻaenī? Koteā te ʻu kehekehe ʻe feala ke ke tuku mai ʻi te lakaga ʻaenī ki te kāiga ʻe mamata mai ki te Talanoa? ʻIo. ʻAē ʻi te maʻuli ʻi Numea nei. ʻEi. Ko te maʻuli pē ia ʻaia ʻi Numea nei, ʻe au ʻiloʻi ʻaē neʻe masiva ai te masiva, kaʻe ko te temi leva ia ʻaenī, kua lelei ʻosi ake te maʻuli. Kaʻe ko te maʻuli felogoi ʻaē mo te hahaʻi, neʻe lelei ʻosi pē siʻotatou maʻuli. ʻI te temi ʻaē ʻi Kaletonia nei. ʻI te temi ʻaē, te temi ʻaē. Pea ʻi te temi leva ʻaenī, ʻe moʻoni ia te temi ʻaenī, kaʻe ʻe felogoi pē te felogoi, moka hoki ia ʻi he ʻu meʻa fakatahi. He felogoi pē ia māua mo te hahaʻi ʻi te ʻu meʻa fakatahi. Pea mole hala hina meʻa fakatahi, ma fakakau pē mo te hahaʻi ki te fakatahi ki te ʻu koga ʻaia ʻe tou fakatahi fuli ki ai. Hagē la koteā fine papalagi? Ko te ʻu gāue ʻaenī tafito he ʻu gāue ʻe haʻu mai ʻUvea. ʻIo. Ko te ʻu gāue leva ia ʻe kole mai e nātou ʻe taki ke mātou faigaʻi he meʻa ki te ʻu kole ʻaē haʻu mai tafito te ʻu ʻēkelesia. Ko te ʻu ʻēkelesia tafito ʻe mātou fia tokoni kia koutou. He mātou ʻiloʻi siʻi nofo ʻa koutou ʻe mole hina paʻaga mo laga ʻo te ʻu fale tapu ʻo tātou. Koia ʻaē hagē neʻe mātou lahi te tokoni atu ʻaē ki te ʻu gāue fakaʻēkelesia. Pea ʻi te temi ʻaenī, mole kei lahi leva ni ʻu gāue kei kole mai, mai ʻUvea mo Futuna ke fai atu e mātou. Koia la te ʻu tokoni ʻaia. Kaʻe na logo pē la ia te ʻu faigataʻaʻia neʻe tau pea mo koutou ʻi te temi ʻaia, kaʻe kotou tokoni age pē ʻi te laga gāue pe ki te laga kapela ʻaē neʻe fai ʻi ʻUvea. Ko te meʻa ia ʻaia ʻe tokoni, he mātou ʻoʻofa ki totatou fenua. ʻE lahi, ʻe moʻoni te ʻu faigataʻaʻia ʻa kita tokotahi, kaʻe ko te meʻa ʻe tonu kita tokoni ki te kaugamālie, ki he kole mai ʻo tatou fenua, ʻe maʻua ke mātou fia fai ki te ʻu tokoni ʻaia. ʻO ʻave kia nātou foki ʻaenī ʻe mātou fakalogo ki ai, pea ko nātou ʻe nātou ʻavatu ki totatou kiʻi fenua. Ko te feala pē ke tou ui ʻi te lakaga ʻaenī, ko tou taʻu 80 tupu ʻaenī, fine papalagi, pea ʻe mahino ia tou loto ʻaē ʻo koe ki ʻUvea. ʻE feafeaʻi tau sio, fine papalagi, Fakataulaveilua, ki te faʻifaʻitaki e koutou ia te agaʻifenua ʻi Kaletonia nei? ʻI tamatou faʻifaʻitaki te agaʻifenua, ʻe lelei ʻosi. ʻIo. ʻE lelei ʻosi pē tamatou faʻifaʻitaki te agaʻifenua, kaʻe mole tatau ia mo koutou. ʻIo. Fai pē mātou te meʻa ʻaē fealagia ke mātou fai, pea ko te meʻa ʻaē mole fealagia leva, ʻe tuku noa ʻi feia. ʻE mahino foki ko koe pea mo tou hoa, mo tou kiʻi famili, ʻe lahi ʻaupito ia takotou kau ki te ʻu fono, pe ko te ʻu meʻe, pe ko te ʻu koga fuli ʻe fai ʻi te loto fale ʻaeni ʻe tā palalau ai. ʻEi, ko te ʻu koga ʻaia, neʻe mā kau ʻi te ʻu fakatahi fuli. Tafito pe te ʻu koga ʻaeni ʻe fai atu kia koutou. ʻIo. Ko te ʻu meʻa pe ʻae au ʻiloʻi ʻe matou fakatahi ai, pea ka kua leva he kole ʻa he kolo, ʻe fai age ki ʻomatou kolo, pea matou ʻomai ʻo fakatahi ki heni. Pea ʻe tahi tona ʻuhiga ʻae, ko ia tomatou fale fakatahiʻaga ʻi Paita. Kua fai ai leva ʻamatou ʻu gaue leva ʻa matou. Ko ia tomatou fale fono ʻo Paita, fai ki ai leva ʻamatou ʻu gaue. Pea ka ʻi ai he tahi ʻe kole age ʻi te loto Numea ki hana fua ia ʻe fai heni kia matou, pea matou ʻomai pea tokoni. Tafito pe ia natou ʻo ʻUvea mo natou ʻo Futuna, tatau ʻosi pe te ʻu gaue ʻaia, kaʻe tafito siʻi ʻu gaue ʻe faʻahi mai la mai ʻUvea, ko ni mo Futuna. Ko te ʻu meʻa ia ʻe matou fia tokoni ake, ko te ʻu gaue fakalotu. Kei tatau, Fine Papalagi, ia te Paita ʻo te ʻu temi ʻae neʻe ke tau mai ai, pea mo te Paita leva ʻo te temi ʻaeni, pe kua ʻi ai hona kehekehe? ʻE tatau ʻosi pe ia, kaʻe tona ʻuhiga foki ʻae. ʻE au nofo foki au ʻi te loto kolo, ʻe mole hahaʻi ni ʻu hahaʻi ʻUvea ʻe au nofo mo ia. Ko te kiʻi hahaʻi Futuna mo he kiʻi ʻUvea pe, ʻe matou fakatahi pe ki te faikole, ki te olo ʻo misa, olo age ʻo faikole, he kua matou fai te lakaga faikole ʻi te ʻekelesia, ʻe matou fakahoahoaʻi kolo, tahi kolo ʻe faikole ʻi te vaha ʻaeni, tahi kolo ʻe misa ʻi te vaha ʻae, pea faikole ʻi te vaha katoa. Feia pe tamatou fakahoahoa te ʻu faikole ʻi kolo, he ko Paita foki ʻe kaugamalie, pea ka he kolo ia ʻe mole honatou hahaʻi ʻo ʻomai ki te misa ʻi te vaha ʻaia, pea fakatō atu e he tahi kolo te faikole ʻe tuʻumaʻu ʻae la ʻi te ʻekelesia. ʻE feafeaʻi, Fine Papalagi, ia te faʻifaʻitaki pe ko te kahaʻu ʻo te agaʻifenua tau sio ʻa koe ki ai, tafito ki tou ʻu mokopuna pe ko tau kiʻi fanau fafine, ʻe natou mamana ki te agaʻifenua ʻa tatou la, hage la ko te tui kahoa kakala, pe ko te lalaga fala, pe kailoa? ʻI te meʻa ʻaia, Malia Nive, ʻae neʻe palalau mai e koe ki ai ʻuhiga la mo te ʻu koga ʻaeni. Mai la ko taku foʻi fanau fafine foki ʻe kaugamalie. Pea ʻi tona ʻuhiga ʻae au ui atu, tamaliki ʻomai ʻo sisio mai ke tui te kahoa. ʻE ko ni pe natou ʻe feoloaki, feoloaki pe kaʻe fia tau kahoa foki. ʻEi foki. Ko ia la foki la ʻae ʻe mole fia ʻomai natou tui, ʻio. ʻE au meʻa pe au naʻa au puli, pea kotou olo foki kotou totogi te ʻu tui kahoa ʻa te hahaʻi. He maʻua hoki totogi he kahoa ʻa he tahi. Ke maʻu foki hana ia kiʻi foʻi fala, he kinakina, pea alu foki ʻo kole te ʻu kakala ʻi te hahaʻi. Kaʻe ko te ʻu meʻa ʻaeni ki te ʻu gaue ʻa tatou, maʻaku ia, ʻe mole fia fai ai natou. Ko ʻe au palalau pe au ki taku fanau. ʻE hage ia mole fia fai ai ia natou. Ko te lalaga foki la neʻe au kau ʻi te ʻatisana, fai au gaohi fala, te fala ʻalo laukie ʻa tatou, te gaue fulifuli neʻe mole au vale he gaue. Noa atu mole he tamasiʻi ʻae haʻu ʻo gaugaue mai ʻo lalaga he moʻi lau ʻakau. ʻE au fai pe au, kua ʻosi la ʻi te temi ʻaeni, mole kei au fai leva au hina lalaga, kua nofo noa pe au, ui atu au, fakalogo pe kia koutou, kaʻe neʻe mole kotou fia fai te ʻu gaue, gata ko taku taʻahine ʻae neʻe kua alu, taʻahine ʻuluaki ʻaia ko Lotana Ivona, neʻe na fai te fakaʻiloga, ʻe gaue pe, he neʻe faiako, fai te tui fakaʻiloga. Tui te agapila, tui te ʻu foʻi kie lau lalahi feia, ʻo fai e ia maʻana kiʻi tamaliki. Ko taku taʻahine pe ʻaia neʻe na fai te gaue fuli. Pea ko natou tagata leva ia, ko te gaue maso pe ʻa natou fai, te gaue fakatagata. Kaʻe ko te kau taʻahine, mole, kua fai pe ki te gaue fakapapalagi, kaʻe tuku te gaue ia ʻaeni ʻe lelei, ʻe matalelei ai tota finemui foki ʻe tonu ke kita fai hota kiʻi kahoa, kita alu la ki he koga meʻa, pea tui tau hota kiʻi kahoa ʻi kita finemui. ʻEi foki. Kotea ia tau manatu, Fine Papalagi Fakataulavelua, ki te fakaʻaoga ki te koloa ʻaeni ʻa tatou ko te lea fakaʻuvea, koteʻuhi foki ʻi Numea nei, kua kaugamalie foki ia te ʻu kiʻi fanau ʻa tatou, te ʻu mole kei natou popoto ʻi te lea fakaʻuvea, ko te fakamalo pe pea gata. Pea gata. Koteā ia tau manatu ʻi tou ʻuhiga ʻaē ko koe ko te kui ʻaē taʻofi ki te ʻu koloa fakafenua ʻa tāua? ʻIo, mālō Malia Nive. Sio koe ko te koga leva ia ko te palalau fakaʻuvea. Ko au ʻaenī neʻe haʻu foki au ki Numea nei, mole au lavelave ia au he kiʻi meʻa te ui mo te nō. Kaʻe ko taku foʻi fānau fuli, palalau fakaʻuvea fulifuli ia nātou. ʻE ʻi ai taku taʻahine ʻe nofo ʻi ʻOsitalalia, kua maʻuli ia ʻi ʻOsitalalia. Ka liliu mai, mole puli ki ai he kiʻi siʻaga palalau fakaʻuvea. Koia ʻaē au palalau atu ʻo ʻuhiga mo te lea, ʻe palalau fakaʻuvea fuli taku fanga tamaliki, mole puli ki ai. Pea ko te haʻu leva ia ki te ʻu mokopuna, māʻaku leva ia, ʻe maʻua ko nātou ʻaē ko te ʻu faʻē, ko tātou ʻaē ko te ʻu faʻē ke nātou ako te lea kia nātou. Kaʻe au logo au kia nātou ko te fakafalani pē ia. Pea au tuku pē au, ʻe au ui age pē, ako te palalau fakaʻuvea, ʻe ke ʻalu ʻi he temi ʻo feʻaluʻaki, lau koviʻi koe e niʻihi, kaʻe ke kata atu koe, mole ke ʻiloʻi koe pe koteā te meʻa ʻe ui atu kia koe. ʻI te lakaga nei, Fine Papalagi, ia te kau ʻuli ʻo te fenua ʻaenī, ʻe lahi ʻaupito tanatou fakaʻamuʻamu kia tātou ʻi ʻUvea, ʻuluaki pē ko tatatou kei fakaʻaogaʻi tatatou lea, mo tatatou kei tauhi lelei ki te ʻu koloa fakaʻuvea fafine ʻaē ʻa tātou. ʻE lahi ʻaupito tanatou folau age ki ʻUvea ʻo sioʻi ia te faʻahiga faʻifaʻitaki ʻo te agaʻifenua. Koteā tau manatu ki ai ʻi tou ʻuhiga ʻaē ko koe ko te kui mai ʻUvea? ʻOi, ko taku manatu ʻaia ki te ʻu koga ʻaia, ko he meʻa matalelei. Tata sio atu, ʻe au sioʻi pē lā siʻi televisio, te fakahāhā mai ʻo ʻakatou gāue. Ko he meʻa matalelei ʻosi ia ki taku ia fakakaukau. Te ʻu gāue fuli, ko ʻeni mo te gāue ka tafito te gatu mo te fala. Te ʻu fala ʻaenī ʻa tātou ʻaenī mo te gatu ʻe ʻaʻakina ʻi ʻotatou ʻu ʻapi. Ko he meʻa matalelei. Pea maʻa ia lā te kau papalagi ʻōmai ʻo sio ki ʻotatou ʻapi ʻe tau he kiʻi moʻi gatu fea pe ko he fala, pea na fia fai ai. Pea maʻaku lā, ko te ʻu gāue lelei ʻaenī ʻa tātou. ʻE au sio foki lā ʻi he meʻa kua fakahāhā mai ia ʻi te vao ʻo ui fēia nātou, ko tanatou ʻu gāue, kaʻe au sio ko te ʻu gāue pē ʻa tātou. Kua faʻifaʻitaki e nātou, neʻe mole hanatou ia ʻu gāue fēia. Te lalaga, te meʻa fulifuli, te fala, te launiu, te meʻa fuli, ko gāue pē ʻa tātou ʻaē kua faʻifaʻitaki e nātou. Kaʻe neʻe mole hanatou ʻu gāue fēia, kua ʻalu tatatou hahaʻi ʻo ako ia kia nātou, kaʻe tuku ʻanatou fānau. ʻE tonu ke ako te ʻu fānau ke nātou ʻiloʻi, kaʻe ʻaua te ako te hahaʻi kehe ia. Koia lā ʻaē au fakaʻamu ai ki totatou hahaʻi, ke nātou popoto, ako te tamaliki ia nātou ke popoto. Kaʻe ʻaua te olo ʻo ako te ʻu fenua ke popoto ia tou, ʻo nātou toʻo nātou ko ʻanatou ia gāue neʻe nātou maʻu. ʻEi foki. Ko te faigamālie lā ʻaenī, Fine Papalagi, he ʻi ai ia te fafine ʻuli ʻe na takitaki ia te kautahi henī, kua na faiga ke na fakatahi ia te ʻu fafine ʻo te ʻu lanu kehekehe, mai ia tātou ʻUvea mo Futuna, ki te kau fafine Vanuatu, ki te kau fafine ʻaenī ʻo Tahisi, ke fakatahi ia nātou ʻaia ke fai ia he lao ki te haofaki foki ʻo tatou ʻu koloa fakafafine pea mo te ako ʻo te lalaga lā ʻo te fala ʻaenī. Koteā tau manatu ki ai, Fine Papalagi, kapau lā ʻe fakaafeʻi atu koe ke ke haʻu ako ki te taʻiake ʻo te temi ʻaenī ia te lalaga ʻo te fala? ʻI te temi ʻaenī, ʻe moʻoni, ʻe moʻoni te ʻu meʻa ʻaia kua fakatahiʻi e nātou ia te hahaʻi ke ako. Maʻaku te hahaʻi ʻUvea, nātou fakatahi ʻanatou ia te tamaliki ʻUvea ako ki ai te ʻu gāue. Kaʻe ko te ui ʻaē ke fakatahi lā, tahi ako pē te agaʻifenua ia ki tona ia lanu. Tuku noa te hahaʻi ʻa ʻUvea ke ako ʻanatou ʻu fānau. ʻE olo ia ʻo ako te hahaʻi ʻo te ʻu fenua, kaʻe mole ʻiloʻi ia te tamaliki ʻa tātou te ʻu agaʻifenua ʻa tātou. Koia ʻaē maʻaku ia, ako ʻatatou ʻu fānau ke popoto lelei, pea hoki fai atu ki tuʻa ia te ʻu ako. Ko taku ia ʻaia manatu, ʻe moʻoni te ui ʻaia, kua haʻu te fafine ʻo faiga ke ako, kapau ʻe nātou ako te ʻu agaʻifenua, ko agaʻifenua fuli ʻa tātou ʻaē nātou fia fai ki ai. Koia lā ʻe au manatu au ki ai, ʻe moʻoni pē, pea mole au fālelei ia. Au loto ke ako e te hahaʻi ʻa tātou, tatatou ʻu fānau ke popoto, ʻo nātou fai te ʻu gāue ʻa tātou ke nātou popoto, ke tou pupuli ʻi he temi, kaʻe fai ʻatatou fānau mo te ʻu mokopuna ʻatatou ʻu gāue. Ko ʻena, Malia Nive. ʻI tou ʻuhiga ʻaē ko koe ko te kui, pea ko koe ko te faʻē, koteā ia te faʻahiga meʻa ʻaē ke logoʻi ʻi tou loto ʻi tau maʻuli ʻaenī ʻi Kaletonia, ka ke logo ki te kupu ʻaē ko agaʻifenua? Koteā ia te agaʻifenua kiā koe? Ko te meʻa pē foki ʻaenī ʻe tou ui ko siʻi agaʻifenua, mo ka tou fakatahi pē tātou fakafiafia, pea mo te ʻu meʻa fulifuli ʻa tātou ʻe fai. ʻE kita logo pē ki he meʻa ʻe fai pea kita ʻiloʻi ko te agaʻifenua. Pea kita ʻalu ki ai, mo ka kita loto lelei, ke kita ʻalu ki ai. He ko ʻota tehina ʻaē mo ʻota tuagaʻane ʻe fai e nātou te agaʻifenua. Ko ʻenā lā te ʻu meʻa ʻaia, kae mole kita nofo pē hoki fakaafe mai kita. ʻE maʻaku ko te tagata ʻaē mo te fafine ʻaē loto lelei, ʻe sio ki he agaʻifenua ʻe fai ʻi he koga fenua, pea tuʻu pē ʻo ʻalu ki ai. ʻE kua na maʻu pē te kiʻi moʻi kava ʻo ʻalu. Ko ʻeni au haʻu ko te agaʻifenua ʻaē fai, pe ko te meʻa ʻaē fai maʻaku lā ko ia ʻaia, mai te temi ʻaē ʻa tatou agaʻifenua ʻa tatou mātuʻa. Fine papalagi, ia ʻUvea mo Futuna ʻe fakahaʻuhaʻu pē siʻi ʻu taʻu mo te lavaki. ʻEi. Kua kaugamālie te hahaʻi ʻa ʻUvea mo Futuna, kua ʻalu ia kumi maʻuli ʻi tuʻa puleʻaga. ʻE lahi pē foki ia tona lau, ʻe lahi pē te ʻalu ʻa te hahaʻi ki tuʻa puleʻaga he nātou feholaki, ʻa pē ʻi te agaʻifenua ʻaē ʻa mātou ʻi ʻUvea kua mamafa. Koteā tau manatu ki ai? Ko taʻaku foki ia manatu, mole au ʻiloʻi foki au pe ko te agaʻifenua feafeaʻi ʻaē ui kua mamafa. Ko te kiʻi gāue pē ʻaenī ʻe tou fai ko te lalaga, ko te fai koka, pea mo te fakahāhā ʻo te ʻu meʻa, pea fai he ʻu kiʻi meʻa pea kita tuʻu ʻo ʻefi te kiʻi mutuʻi fala mo te kauʻi holo ʻo ʻalu ki ai. ʻE hagē pē ko henī, ʻe mātou fia fai foki lā henī, mole kita ʻalu ʻātea ki he agaʻifenua. ʻE fai he agaʻifenua pea kita tuʻu ʻo toʻo hata kiʻi meʻa. Ko ʻeni he foʻi taga moe age kua kita ʻalu mo ia, ko te agaʻifenua foki lā ʻaia. ʻO hagē pē ko ʻUvea maʻaku ia. Pea ko ʻUvea, ʻe maʻaku ia ko te ʻu meʻa ia ʻaē ʻe maʻu ʻi te kelekele ʻo ʻUvea. Te launiu, te fā, te meʻa fulifuli ʻe fai ʻaki te ʻu agaʻi, te laututu, ko te ʻu meʻa ʻaē ʻe fai ʻaki ʻatatou agaʻifenua mole totogi. Kae ko henī, ke maʻu hata fala pea kita totogi hata meʻa ʻo fai ʻaki te agaʻifenua. Ko ʻenā lā te ʻu meʻa ʻaia ʻe tou ui ko te agaʻifenua. ʻE mātou fia fai ki ai, kita fai hata foʻi lauʻi moeʻaga, ʻo ʻalu foki neʻe totogi foki te ʻu meʻa ʻaia. Kae ko ʻUvea, ʻalu ki te ʻu fuʻu lau ʻakau ʻo lalaga, pea ke haʻu ʻo ʻefi hau mutuʻi fala mo hau kauʻi holo, ʻo ʻalu ki te agaʻifenua. Mole mamahi ʻUvea ia, fīmālie ʻosi te meʻa fuli. ʻI te lakaga nei, fine papalagi, ia te faʻifaʻitaki ʻaē koutou ia te agaʻifenua, ʻe au logo talanoa, heʻeki au sio, kae au logo talanoa, hagē lā kapau ʻe tonu ke fakanofo ia he pule kolo, pea kua voteʻi ia e koutou. Mole kei fai hagē ko te fai mai ʻi ʻona ʻaho, ʻaē lā ʻe fili pē, pe ʻalu ʻi hologa. Kae kua voteʻi ia ʻi Kaletonia nei. Koteā tau manatu ki ai, fine papalagi? Sio koe Malia Nive ia te koga ʻaenā. Maʻaku ʻe tonu ake pē te nofo ʻaē ʻa tātou mai ʻUvea. ʻE ʻi ai pē te ʻu ʻalu ʻi hologa ia. ʻE maʻua ke fai te ʻalu ʻi hologa ʻaē ʻa tātou mai ʻotatou fenua. Kae ko te temi ʻaenī, te fenua ʻaenī kua mātou nonofo ai, kua maʻu atu pē he tahi ʻe niʻihi ʻo fakanofo, kae neʻe mole kau ai ia ʻi te ʻu koga ʻaia. Koia ʻaē maʻaku, koia ʻaē kua fai kehe ai te temi ia. Kua ʻi ai he tahi ʻu famili kua nātou ui mai neʻe au kau au ʻi te, neʻe kua pule kolo taku tamai ʻi te temi ʻaē. Neʻe kua kau ia ki te ʻu tulaga lalahi. Kae neʻe mole kau ai ia. Mole kau ai he tou mahino pē mai ʻUvea. ʻE ʻalu ʻi hologa. Pea maʻaku ʻe tonu ake pē te temi ʻaē mai ʻatatou kui. ʻAlu ʻi te hologa ʻaē ʻalu ai ʻatatou kui. Pea filifili. Fakatahi te famili ʻaē kau ʻi te, ʻe hagē ʻe ʻi ai foki lā toku hologa takala. Io. Ko mātou foki ʻe Lavogahau ʻe takala. ʻE maʻua ke fakatahitahi te hologa takala ʻo fili pe ko ai ʻaē ka fakanofo. Pe ko he tamasiʻi, pe ko he fafine, maʻaku ʻe tatau ʻosi, kae ʻalu ʻi te hologa, kae ko te ʻuhi ʻaē ke toʻo, pea kua olo leva he tahi ʻu finemātuʻa mo niʻihi mātuʻa kehe ia, mole kau ʻi te kolo, pe mole kau ʻi te faʻahiga, olo nātou fakanofo age he tahi matuʻa, ʻe mole au lelei ia. te ʻu koga la ʻaia. ʻE ko te meʻa ia ko te fakatuʻu leva ia ʻaia ʻe fai. Pea ʻe fai atu pe ia mole hale lelei. Koia ʻe au ui atu kia koe Malia Nive. ʻE moʻoni ake pe taupau te agaʻi fenua, he koia ʻe moʻoni. Mole ʻomai matou ki heni ʻo fai he mafuliʻaga ʻa matou ia ke liliu ia ki he tahi ʻu fai. Fai te ʻu meʻa ʻaeni matou ʻomai. Kua matou finematuʻa pe neʻe ʻohoana ʻi ʻUvea, matou ʻiloʻi pe te lelei mo te kovi, pea matou fai te ʻu meʻa ʻaia neʻe fai e te ʻu matuʻa mo te ʻu kui mai ʻavō. ʻE ke nofo tuʻania mo mataku naʻa foki fā kua puleʻaga faʻitaliha ia te fenua ʻaeni? ʻIo, ʻi te meʻa ʻaia Malia Nive, ʻe mole au mataku. ʻE maʻua ke malohi te faikole ki te ʻAtua. Ko te ʻAtua ʻae ʻe ina momoli mai te ʻatamai ʻo te tagata takitokotahi ʻe maʻuli ʻi te lalo kelekele ki he meʻa ke fai. Kaʻe ko au ʻe mole au mataku au. Pea kapau ʻe fai atu kua puleʻaga faʻitaliha, kaʻe kua ui mai ke au alu ki toku fenua, ʻe au alu ʻi te loto fimalie. ʻE au tuku te ʻu gaue ʻa te fenua ʻae neʻe au nofo ai, neʻe ʻi ai tata gaue. Kaʻe kita tuʻu alu ʻatea, alu ʻo kumi tota moʻi kele, kita alu ʻo nofo ki he lalo fusi pe ko he lalo niu, fakamalumalu ai ke heʻeki kita malumalu. Kaʻe kita alu ki tota fenua. Ko au ia mole au mataku au ki te meʻa ʻae ʻe ui ko te puleʻaga faʻitaliha. Kapau ʻe pule natou, ko tonatou kele. Fakalogo ki te ʻAtua tokotahi neʻe tō mai ʻo maʻuli te fenua ʻaeni, finagalo pe te ʻAtua ke tou ʻomai ʻo kumi maʻuli. Kotea leva hau tukumuli pe ko hau fakaʻamu fine papalagi ʻe feala ke foaki mai ʻi te afiafi nei, pe ko hau tokoni, tafito ki te kau tupulaga mo te kau finemui ʻo ʻUvea mo Futuna ʻe maʻuʻuli ʻi Kaletonia nei? ʻIo. Malia Nive, ko te meʻa pe ʻe au palalau ki ai ʻo ʻuhiga mo te kau finemui mo te kau tupulaga ʻo ʻUvea mo Futuna. ʻI tona ʻuhiga ʻae, ʻe kataki ia te gaue, gaue ke lahi. Tafito ia natou ʻe tagata, natou ʻe fafine. ʻAua te mataku ki te ʻu meʻa ʻaeni ʻe lau e te fenua ʻaeni, he ko te ʻu meʻa ia ʻe fakalogo ia ki te ʻAtua. Ko te fenua ia ʻaeni ʻe tou nofo ai tatou. Nofo ai tatou, ʻo nonofo ai, pe maʻuli pe tou mamate, pea ka kua tolo ki totatou fenua mamate ai, lelei he kita alu ʻo mate ʻi tota kele, ʻae neʻe kita tupu ake ai. ʻE au fiafia au, ka ʻi ai he temi ia ʻe au liliu ki toku ʻapi, pea au tanuma ai ʻi toku ʻapi. Koia la ia ʻae Malia Nive, ʻe au kole pe au kia tatou fanau mo tatou mokopuna, ke liliu muʻa ʻo fakasiosio totatou fenua, he matalelei ake pe totatou fenua, matalelei ʻosi. Kua au ʻi Falani mo ʻOsitalalia pe kua au tuʻa fia taku alu ʻo feʻaluʻaki ʻi te ʻu fenua ʻaia. ʻE mole au fia nofo au ʻi te ʻu fenua ʻaena. Logo tonatou matalelei, ʻe au fia haʻu pe ki heni, pea au fia liliu ki toku ʻapi ʻae neʻe au tupu ai, he au ʻiloʻi ʻe tanuma ai taku faʻe, taku matuʻa ʻe tanuma heni, kaʻe kua au nofo heni, pea au nofo ʻi heni. Koia ʻae Malia Nive, au fakafetaʻi, pea au fakaʻapaʻapa, fakafiafia kia koutou ʻaeni kotou fai te gaue, mai siʻokotou kiʻi motu. Motu. Malo siʻakotou kataki mo siʻokotou manavaʻofa, kua maʻuhiga ʻosi kia matou ʻaeni ʻe nofo fenua kehe, siʻakotou gaue kua tou fesioʻaki ʻi te ʻaho fuli, kua ke haʻu ia koe Malia Nive ʻo palapalalau mai, kua ha atu ʻomatou fofoga ko Viʻelo ʻaeni ki totatou fenua, feia ki Falani mo ʻOsitalalia, lagi sisio mai pe siʻi fanau ʻe nonofo ai. Malo pe Malia Nive siʻau kataki, fakamalo atu kia koutou ʻe gaue, gaue siʻi fale latio, te talalogo, ʻe au fiafia ʻi taku sio pe ʻi te ʻaho fuli ki ʻokotou fofoga, ʻe kotou ha mai ai, finemui, fai tou kiʻi taʻovala, kua matalelei fuli ia koutou. Ko ʻena la te potu ʻe au fiafia ai Malia Nive, siʻaku haʻu ke ta felogoi ʻo ta palalau ʻi te ʻaho nei. Io. Ko te tama leva ʻaeni ko Kaio pea mo Falaʻi mo Falakika kua fakatahi mo kita nei, ʻo fai atu ia he fakamalo kia koe ʻAna fine papalagi Fakataulavelua ʻi te ʻaluʻaga pea mo tau haʻu foki ʻo fakagali poto ia Talanoa ʻi te afiafi ʻaeni, pea kua matou ʻofa atu. Malo siʻi ʻofa Malia Nive. Pea ke laka mai ʻo faiva he lahi ia siʻona matai, afiafi nei kāiga tou mako pea mo te fine lelei ʻaeni ko Malia Losa Fiafialoto, pea mo te lausiale foki ʻaeni ko Toni Tauhavili. ʻAho 27 ʻo Sulio, ko te taʻu 2001 ʻaia. Kotou pasipasi mai. Ko siʻona faiva ko te fai paki, tou manatuʻi pea mo Dominique Escande. Kua māhina 6 tana nofo ʻi ʻUvea nei, ko Dominique Escande neʻe gāue lolotoga taʻu e 2 ʻi te sosiete ʻo te latio mo te televisio FR3 ʻi Limoges. Koteʻuhi neʻe kau ia nātou neʻe nātou faʻufaʻu te émission ʻaenī Denver kia nātou ʻu fānau liliki. Neʻe ko te ʻu taʻu 1988 mo te 89, ʻu taʻu ʻaia neʻe maʻuhiga ki te fafine ʻaenī. ʻI tona taʻu 39, ko Dominique Escande ʻe faʻe ki ai fānau e tokolua, pea ko tona ʻaho ʻaenā ʻe faiako ʻi te faipaki ʻi te kolesio ʻo Lano. Neʻe toe faiako ʻi te faipaki te fafine ʻaenī ʻi Palesi ʻi muʻa ʻo tona pāuʻi ke kau kia nātou neʻe nātou paki ia te teuteuʻi ʻo te ʻata ʻaenī kia nātou fānau. Ko te faʻa kātaki te maʻu fakakaukau ʻe tonu ke maʻu ʻi te faʻufaʻu ʻo te émission ʻaenī. Gāue faigataʻa kae neʻe manako moʻoni ai ia Dominique Escande. Hisitolia ʻaenī neʻe fai kua hili atu ki ai taʻu e 6, koga neʻe puna maʻuli ki ai te fafine faipaki ʻaenī. Pea neʻe toe fiafia ki ai ko te kua fakahā ʻi ʻUvea nei ʻo te émission ʻaenī ʻo Denver. Pea neʻe fai te gāueʻi ʻo te émission lolotoga taʻu e 20 e te toko 10 kau gāue ʻo te sosiete. Pea kua tokolahi nātou ʻu fānau ʻo ʻUvea nei mo Futuna kua nātou leleiʻia ia te ʻu ʻata ʻaenī kia nātou. Ce soir, prions avec Clodagh Lawlor, One Day at a Time. One day at a time, sweet Jesus. I'm only human. I'm just a woman. Help me believe what I could be and all that I am. Show me the stairway I have to climb. Lord, for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. So for my sake, show me the way, one day at a time. Do you remember when we walked among men? Well, Jesus, you know, if you're looking below, it's worse now than then. Pushing and shoving, crowding my mind. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Give me the strength to do every day what I have to do. Yesterday's gone, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. So for my sake, show me the way, one day at a time. Kāiga, mālō pē siʻakotou fia mamata mai ʻi te afiafi ʻaenī. Kua ʻofa atu.